Njoux gengh muoz-doic cien hnamv, muoz-doic hnamv mangc leiz jengx gorngv mienh waac yiem đài phát thanh kiểu truyền hình Cao Bằng nyei. Muoz-doic cien hnamv hnangv baaux nzung naaic beiv zanc tengx nzung yiem Iu-Mienh wuov fingx gorngv juangc. Dorh se hnangv yietc qaqv mienh yiem yietc deic-bung, se aengx maaic yietc horngc nzung baengh kiv ka'lengc doic. Iu-Mienh nyei nzung buonc qamv naaic beiv gorngv mingh yiem nyanc henc hnoi, liouh beiv joux guenx joux doic, joux zieqv ceng taanx mingh hnangv ndaangc Bác Hồ mingh div diuc fienh tiuv yiem deic-bung ndau guoqv. Yiem leiz jengx ninh hnoi, muoz-doic jungx muangx buonc Iu-Mienh yiem Maac Faix wuov fingx mienh yiem Cao Bằng saengv nyei. Ninh daaux cun ginh fai nyutc nyei, chào mừng đại hội đảng daaih nzueic. Đại hội đảng maaih dorh louv jiu, mienh maanc fai caux duqv buangh cuotv. Đại hội đảng maaih dorh louv kov louv hnyuangx liouh đảng deic bun. Daaih baaih mienh maanc juov saam benx, daaih baaih hnyuangx ciouv fai gorx cun. Đại hội cuotv maaih dorh nghị quyết, yaac mbuox mienh maanc fiem leiz ging. Gorngv sin zuangx maaih dorh liemh zoux, cing suiv liouh daaih ipv mienh dinc. Đại hội bouh maaih đảng lãnh đạo, bouh zorqv zeiz mienh fiem leiz dongh. Dauh leiz cong-mengh daaih gunv kangx, gunv njiec cien zingh fai gorx duongh. Nzueic zaqc yie diuc đảng louv kiu, yaac mbuox zeiv-fun daaih zuangx gaengh. Siou ndiev mbiv yuangc maaih dorh nzuangx yuangc, fu'jueiv jaax jaax kuv sai saeng. Duqv kouv mienh mienh orn lorz siou, fiem duangh nzueic ndaangc dauh haic. Nzueic ndaangc louv dauh orn lorz leiz, ziouc bouh njiec maanc njomv nzauh hmuangx. Nqoi duqv mbiv louv duangc haengh fai caux, daaih louv youh youh fai gorx ziouc. Seix zuangx mienh maanc zien duqv kuv, tin bun nzueic ndaangc kuv yuonh youh. Cun daauh cun mueiz mbeix dongh huaax, horqc dorngx ceix taux mueiz yuangc duongh. Mueiz zeiv nunc nyei hoc sou nzaangc, ziouc bouh cie jiouv louv mbuangh mbuangh. Đại hội maaih ban thưởng vũ, bouc zorqv ziex mienh fiem leiz dongh, bouc zorqv nyei mienh daaih laengz ndaauv, chào mừng đại hội duqv thành công, duqv thành công. Ban jangx siou zoih sin lingh buix, sin lingh yaac go ndoqv yaac ndoqv. Cin corc wuov deix maaih dinc ziex liouh, lingh jangx hlang zuangx mbaengx tin ngorc. Lingh zuonx koiv daaih faam cin ziex, yaac zuqc jaax gen juv mbaengx daauh. Haengh daaih duqv ginv ziex youh hiuang, yomc ging fiou coqv lorz mbaengx daauh. Ziex o mbiauh mienh nzoih juangc siou, liepc o ki jaa orn zouv geh. Loz-mienh cin corc seix nzipc seix, saeng fei ziec buonc yomc biauv haic. Ziex fingx mbiauh mienh nzoih juangc siou, liepc o ki jaa zoih deix hiuang. Njiec cin juov baeqc ziepc juov fuix, daaih jaax nzoih ceix ziex jaax hiuang. Eix huaax duqv maaih ziangh kuv seix, benx maaih zuqc ki yuqv maaih zinh. Zoux duqv muic mienh maaih zuqc ki, daaih jaax koiv siou cuotv daaih linh. Corc gorngv maaih mienh waac yomc sienx, duangc zuonx yienh horc koiv duqv daaih. Maaih buonc ei fei mbeux hiuang zaaix, liuz baaix sinx huaang coqv nzimv nzaeng. Thượng đức vĩ đại tạo ban quản trị, yienh jiouv waac cuotv geu zuangx mienh. Ziex seix cin corc yomc zoux duqv, seix giemx zoux duqv zingv ziangh fin. Quản trị daaih dauh xã viên kiu, fiou coqv zih dauh cuotv maaiz zimh. Zoux kiouv zoux huic ziangh kuv zuonx, cing suiv fangx iu liouc zuangx nqorqv dinc. Feix gueix zeiz maaic suiv liouc taux, ei ziemx hlaaix zeiz duqv hlaaix zeiz. maaih suiv gaengh dinc duqv nziouv cipv, yuoqc maengx mienh corng douh yomc gih. Yuoqc maaih zuov ki zinh maaih longx, gapv jienv bui luangc lienz ziouv yuangc. Zoux duqv ziangh maaih dangh lienz ziouv yuangc, dorngc ziux zien muiv jaax luangc. Horpc mienh yumv ziangh duqv beih sienx, cin maanc haengh daaih taux mbanh jangx. Haengh daaih nyinh duongh nor zien duqv ginv, zien zeiz yangh mbiauh mienh zoih mbanv jangx, zoih mbanv jangx. Cin corc muiv mienh ga'zeix cou, juangc zeix siouv aqv, duongh luongc siouv faix. Tin-yuangh maiv gapv duqv ziangh sorng doix, gapv duqv nyei mienh ziangh fuqv caaix. Pen puov wei seix jiem yumv dongh jioux, fuqv caaix sorng doix zuqc bun leiz. Win hnangv jiem ngorc yie sorng doix, jiem ngorc sorng doix zuqc fangx leiz. Longc zeix leiz nyuangc haengh youh guoqv, luongh haengh youh guoqv daav zaqc faanx. Laaix zeiz daav duqv zaqc faanx baaix, luongh maanc huih dauh nzoih juang kaan. Nyuangc zeix mbiv zoih jaax kaan namh nyiouv. Fin kouv zieqc dorh nyuangc zeix bun. Fin kouv mbiv ziux dorh nyuangc zeix fun. Ziux, ziux zeix fun. Gaanv cun gaengh. Cuotv mbuox namh nyei waac yietv jiuv, zuangx fiuv zoih jaa nzueic zieqv nyuangc. Zieqv junv maiv laaix diuc nzueic binc zieqv, win nzueic ngaengc eix zieqv fiem duangc. Jiem ziangx maiv nyei yie yomc zoih o, yie haengh njoux guoqv daav zaqc faanx. Laaix zeiz daav duqv zaqc faanx baaix, yie maanc huih dauh dangx zieqv kaan, dangx zieqv kaan. Gih hnoi ninh gen geux dongh zuangx, dongh gueix huih mbaaix feix gorx hiuangx. Geh taux cin corc nzueic ndaangc deix, mienh maanc feix zoux duqv yuonh luangc. Yuonh youc gorx jaax daaih horpc huih, mienh mienc cing-jiex horpc zeqc naanc. Đoàn kết jaax jaax duqv văn hóa, lu fiuv cien zingh fiem leiz luangc. Văn hóa jaax duqv zuqc fei fun, lu mienh fei huih yaac zeiz fun. Yaac baih zeiz fun, lu fiuv nunc, wih duqv cuotv naaiv nyinh liouc lunx cuotv. Da'yietv jaax duqv nzoih horc suonc, da'nyeic hiuangx zunc nzoih juangc kaanx. Sorng doix nyei mienh wih fangx maah, yaac maaih duqv daaih nzueic. Saeng maaih namh nyouz nyei kuaax dorh, yaac baih zeiz fun fiem leiz guaix. Fungx taux horqc dorngc duqv sou nzaangc, ninh văn hóa duqv daaih nzueic. Leiz nquin yie diuc yuangc in jueiv, yuangc in kuv ki baaix jaax luangc. Yomc ziangh jaax duqv maaih văn hóa, zoux bun xã hội zuqc ga'naanh, zuqc ga'naanh. Bieqc guaav sen dauh njuonc mouc ndie, jiex lingh sen liemh buangh daaih dorh. Dongh gen zuangx maaih sorng futv ging, kaeqv mienh daaih kaanv fiuv horc. Fai zoux mienh maanc ei daaih kaanv, ziux ziux yie yie siou buangh luangc. Daaih zeiv fienx zaqc zeiz duqv koh, kaeqv mienh fiem ei koh muangx. Leiz aav ndoih jai mienh singx win, baeqc fingx mbiauh mienh fei gorx-beic. zuangx duqv cing-zaqc ziangh liemh zeih. Cing mienh nzemv maaiz yie muonc meih, taux mbuo zien zingh zuangx zeiv mueiz, yie fiem daaih gan gorx-yoangv dorngx. Nzuqc liqc leiz a'ziex dorh koh, zuangx duqv cing-zaqc doix horngh. Fun saam fun benx baeqc mienh maanh, fun jaax fun o mienh maanh siou, jiem zuqc mbaih fun dauh zaux faanx. Se jiem ong-hoc mouc maaih maengc, ong-hoc siou zoih muic mienh duangc. Nyei leiz ong-hoc nyutc daauh ziux, nyei leiz ong-hoc cuotv ziux yuangc. Ong-hoc siou zoih ninh duong leiz, ong-hoc siou zoih siou dauh maaih. Hlaax zeiv jeiv taux ong-hoc maengc, ong-hoc hinv cuotv mingh zinh daaih. Ong-hoc zoih juangc mbiauh mienh siou, zoih juangc mbiauh mienh zoih lingh daauh, zoih juangc mbiauh mienh zoih huaav zorqv, mbiauh mienh ceix doix yomc fei nzaaux. Ong-hoc daaih yiem mbiauh mienh qiouv, daaih yiem mbiauh mienh muic bouc haengh. Haengh taux haaix zeiz zien duqv kuv, zien zeiz mbiauh mienh duqv kuv saeng, duqv kuv saeng. Nzueic baac juoz yuangc ceix jaax buoz, zoux baaix mienh maanc kouv seix saeng. Mienh mienh kiv daaih nzueic juoz ziux, nzueic baac juoz yuangc ziux louh haengh. Jiem ninh ndaangc horc domh hoic juoz, zoux bun baav juoz zoih tin-yuangc. Yuangc liuz ziux zien Việt Nam Guoqv, ziux taux sen dauh mueiz deic yuangc. Sen mienh yaac ginv nzueic kouv louh, yaac huix nzueic diuc kouv louh haengh. Nzueic diuc kouv louh daaih huaav zorqv, huaav zorqv benx ziangx kouv seix saeng. Baav juoz ziangh liuz daaih aengx taux, aengx taux feix bin tin-yie. Iu-Mienh nyei buonc nzung se kux baengc kiz liouc beiv gorngv hnangv naaic, dorh se haaix laanh mbienc muangx dongh se haiz oix muangx, se muangx se maiv haiz hiuv mbeix, se maiv qiemx nongc haaix nyungc biomv mingh ganh. Dorh se naaic deix nzung naaic banh se haih bieqc mienh nyei hnyouv. Leiz jingc gorngv mienh waac yiem Đài Phát thanh Kiu Truyền hình Cao Bằng nyei ninh hnoi taux naaiv beiv liuz, henv buangh muoz-doic yiem gorngv leiz jingc nqaang cien hnamv taux muoz-doic.